Good meal, hi, yeah. Hard coffee cannot. Alright, yeah. Ya, benar. Ya, tadi. Bener kan? Iya, kayak pekal gitu. Utang. Ya. Utang. Iya. Oke, bener kan? Har. Mas,
Bel. Duit. Baik, guys. Baik, guys. Baik banget nih ini, Jay. Bang Pulok. Balik orang. Orang. Balik nakang lah. Iya, lah. Mikir as negawan kon. Oh ya. Ini tapi li ya kang ya tahu aja ya dan pecah klik saya pak main orang genap saudara kalau apa gue tenang ya mungkin iya perakna gerak nadi cucu di kok rasane enak bisi betul diri we pekar rasane ge luruh kang ngomong lagi kayak ya hampir dok lah macam macam lah macam harus ada cekin hati ya hei yang lain ni ya macam ah lebur aja ni maningan tu ampun belum hati lebih mas hari ngadi ngake teman dan aling adingnya sih orang mati nah main jadi gue yang si jitok gue lumayan anu mengganggu perjalanan perjalanan anda gue ya kalau tepi seorang ini nah tadi jadi kayak lah rasanya lebih panas ya pak jadi senggol dari hati iwi nyong iki ya. Tapi di. Nah, ayo beli bubang. Ayo. Ah, mepet li. Adi kan bubang di. Aling-aling. Ah, bonus temen ya. Aling-aling ini kok, Mas. Ini bi ya. Ya, mengkong yuk, mengkong yuk. Anjir, kita pengen aja ngedere kidding. Pemainnya gue udah menang gitu loh. Anjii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 i
Nyuruh ke, nyuruh ke, tapi tak kayak lagi ya.
Nah. Iya, jadi tak jejeri. Ya gue. Ya iyalah.
ya. Yeah.